Meitrabak Manipurna Kukan Pangallamba Marai Saitharakpa Amadi Amuk Nahonana Matik Mayai Lairakpagi Pukoklongi Wari Singbul Haiduna Sarangthem Manaobi Retd IPS na Ibiramba Larik Amada Yauba Pandup Amatang Miyam the Patoktuna Tahanjari Kukan Panganba Ning Tambalaibak Ama Oina Iraibak Ngasigi Manipur Hauzik Manipur Matamamagi Meitrabak Kanglaipak Chinglaipak Atop Laibak Kayana Ikai Kumnabagaloinana Tonganba Mingda Kangaramba Iraibak Asi Hana Pangal Kalame Kanthorame British na Sovereign Asiatic Power Haina Korame Indiana British ki Mikha Polingai Iraibak Manipur Asi Maning Tamba Kukan Pangan Balaibak Oina Oirame 1757 Battle of Plasina British na India Lausin Kiba Numit ne Haiduna History na Haide 1857 ge Sipoi Mutiny na India Laibak ining kha tambagi ahanba lani haina khangnari aduga matamdudadi Manipur Meitrabak na 1497 da Burma lausille kyamba ningthaunani Bharat na British ki loilam oina chahi chanirom pharaba matam haibadi 1762 da Iraibak Manipur de foreign power aniga military political treaty taunare Peril Treaty haina khangnaba treaty asi Burma gi ningthau Manipur gi ningthau singthang khomba British East India Company gi Henry Verrels ka sahi taunaba Manipur gi ngamkhai amadi sakti lepthoknabani mathang amuk sahi samarom khak helaga 1826 da Treaty of Yandabu taunakhi treaty asimak sahi taret khuntaklaba matung ningthau Gambhir Singha gi matamda British sarkar ga Burma laibak ka matamdugi Manipur gi ngamkhai gi chaurakpa information yawba treaty amani 1762 amadi 1826 tadi Bharat di loilam laingak oiri 1467 dagina 1508 fawbada palamba ningthau kayamba 1497 da bong ningthau chulik phaga pullaga Burma laibak punna loksinduna tangkhai tangkhai yanaki Mandale shahar yauna hauziki kabo tampak pumba Manipur gi saruk oiki lemhauriba sarukna bong ningthau gi oiki matamdudagi hauna 1834 da Gambhir Singha ningthauna laikhidaba phawba chahi samari rom chupna pak chawraba Burma gi lam 700 square miles pak chawba kabo tampak yauna Manipur gi manungda laikhi Sinagi Yunnan province yauna awang thangba Burma gi sarukna pong ningthau gi lam oiki Gambhir Singha ningthauna laikhidraba matung 1835 dagina Manipur ne India laibak ta tinba chahi 1949 phawba Kabo Valley gi compensation oina thada 500 gold sikka Burma laibak na Manipur da piramme matam gi oina Iraibak Manipur gi pak chawbasi ahongba laiki khwaidagi pak chawkhiba area di square mile lakh ama lising humpunipan ni haina Henry Yule Map 1500 1580 amadi John Aerosmith ke Universal Atlas of Global Geography 1814 na takli madugi matung inna Manipur gi pak chawba ase awangdana Brahmaputra Turel gi Masha Dongyang dagi hauraga hoji Burma manung da cheliba Irrawaddy Turel fawbane aduga Bangladesh ki Sylhet Komila Maimen Singh yauna Kasar ki Chandpur saruk pumba Manipur gi lam oina yaure Lusai Hills hoji ki Nagaland ki Kohima maitai na thibo mai kaunai ariba map ta wilderness kauba fawba yaure 1762-63 da Assam ki Sibsagar Golaghat Manipur gi lam oike matung tarakba 1825 ta Kohima thibo mai da Gambhir Singha na Manipur gi ngamkhai oina nungbi yungki nungbi dugi awangda Dimasa Kasari gi lam oike Dimapur da konung oike madugi wangmada Assam oike 1829 da British na Assam lausin khibadagi state reorganized tauki maitai singasi pong singna kase kawe awana kathe kawe Chinese singna kase kawe kase horse amadi kase Pacific haina riba singi horak pham marune aduga amuk ahom kasaris takhels na makli magli natraga maglu haina khangnarame mamai thangda British na Manipur kauki Manipur macha singi kan thauba pangal khangbadagi British singna sovereign Asiatic power haiduna su khangnarame British na India pumba loksilaba matung chahi chama kunthra henbagi matungda Manipur da landarakhibane ningthau pamhaibana panba matamda awa laibak tangkhai amarom loksilame ningthau pamhaibana mangarak hanna landaduna Burma laibak naikhaiduna loksinkhibagi Captain E.W. Dan na iramba report amada mayek shengna palle Meitrabak da ningthau humdra taretna mathang manau naina palambagi manungda nipumapan suba ningthau oina palamba sarai rongba phawbada Meitrabak yamna kan thauba kukan panganba laibak oirame
Nongda Lairen Pakhang bagi matamdagina ngasi phawbada ningthau humdra taret asigi manungda ahanba ningthau Nongda Lairen Pakhang badagi taret chuba ningthau naukhamba phawbada ningthau taret asidi sikhiba nakhiba khangdre mafam khangdana loina mangki laioi mioi tauba ningthau oibagini haina Sarangthem Baramani Maitai ningthau rol amadi ningthau rol lalumba puyada iri laibak pumma sanamahi laining chalame laibak miyam pumba liching amatada punna chalame Christian dharma Islam dharma leiramde kona changlakpani Islam na khara hale tara taruk suba satabdi da pankhiba ningthau khagem bagi matamda lakhibani asumna Sarangthem Manaobi Meitrabak Manipur Kutkang Pangallamba Marai Shaitharakpa amadi amuk na hongnana matik mayai lairakpagi pukoklon gi wari singbul haiba lairik adugi pandup amada ibirami